bagenda aho babika imizigo arabunda Yona arajyama arajyama we yiyegeje ijisho ry'imba. Haleluya. Inshuti ya bose yo ni inshuti yawe. Dusaba ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itanguriro ibice 50 umurongo wa 19 urupapuro ni 61 mu isezerano rishasha. Yosefu arababwira ati ntacyo mutinya, mbega jewe ndi mu gishingo c'Imana, ubwanyu mwagabiye kungirira nabi, ariko Imana yo yagabiye kubizanisha ivyiza kugira ngo ishitse ibiriho ubu muri iyi minsi, ikiza abantu benshi boye gupfa. None rero mureke gutinya, nzobaha ivyo kubatunga mwe n'abana banyu, nuko arabaremesha ababarira neza. Turangirize mu gitabo ca Yona igice ca 3 umurongo w'8 urupapuro n'amajana 999 mu isezerano rya kera. Reka dusome mu izina rya Yesu. Ariko abantu nibambare amagunira ibitunzwe babiyafuke, baheze bambaze Imana bakomeje, kandi bahindukire umuntu wese areke inzira yiwe mbi, bareke n'umujyano uri muri bo. Ntawe ubizi kumbure Imana yohindukira ikigarura ikareka uburake bwayo bw'inkazi iduhone. Maze Imana ibonye ibikorwa byabo ingene bahindukiye bakareka inzira yabo mbi, nuko Imana irigarura ngo ntibateze ivyo vyago yabagereye, ntiyabibateza. Igice ca 4 murongo wa 1. Ariko ivyo bishavuza Yona cyane, araraka asenga Uhoraho ati, mbega Uhoraho, sico navuze nkiri mu gihugu cacu, nico catuma nshoka mungira itarushishi, kuko namenye kuri Imana y'inyabuntu yuzuye imbabazi, iteba kuraka, igira ikigongo cishi, kandi yigarura ngo ntizane ikibi. None rero Uhoraho, ndakwinginze upfume unyica, kuko gupfa bindutiye kubaho. Uhoraho aramubaza ati, mbega kuratse utyo, gize neza. Nuko Yona ava muri ico gisagara, yicara ku ruhande rw'iburasirazuba, aba ariho aca agasago, yicara muriko mu gatutu, yiteze kuraba amaherezo yaco. Amen. Maze Imana ibaza Yona iti, mbega kurakijwe utyo nico kibonobono, ugize neza? Arayishura ati, ngize neza kugira uburake mbere bwonyica. Imana idukanye cyane. Haleluya. Nabakumire mu izina rya Yesu. Uno munsi rero gize ijambo rimwe gusa, ijambo rivuga ku mbabazi. Iri jambo rero naho ngira ndarivuge, ubwo ndarivuga n'amakenga menshi kuri wewe kuranyuma, kubera iri jambo ni gake ryigishwa abana bacu mu miryango. Ni gakeya usanga umuvyeyi yicaritse abana biwe ngo babwire ati, bana banje ndagomba kubigisha guharira no guharirwa, guharira no gusaba imbabazi. Ni gake iri jambo usanga ariko ririgishwa atandukanye, ariko iri jambo niryo ryubatse ubutumwa bwiza. Haleluya. Hariya twahereye mu gitabo c'Itanguriro dusoma inkuru y'umuntu yitwa Yosefu. Yosefu yari umwana umwe mu bandi bana 12 yagira 12, kandi ngo yari umuhererezi. Noneho Yosefu rero agirirwa ishari na bene se, biyumvira kumwica kubw'ishari. Ishari bene data rirononye ibintu. Imborerwa zirabatanze ubwami mutaravye neza, ebesoma birabatanze ubwami mutaravye neza, abasambanyi barabatanze ubwami mutaravye neza. Haleluya. Imborerwa nagenda babwira imborerwa ukuntu imeze. Iyi imborerwa imaze kumurya mbere, ikarishyira mu kanwa, ikarishyira mu nda yayo, bigatanga gucanga mu rugo, aca akunda n'abasi biwe bose.
Imana ibashaka. Haleluya. Akamenya yuko uje kurondera bya bindi ibyo mwapfuye mu mwaka uheze atavyibagira. Niho havuye wa mugani ngaho kaciye ntihacugwa. Muze kuja mw'ijuru bazokumva itangazo ati burya rero mwamborerwa mwabasambanyi bapfukame bihane baje mw'ijuru. Mugabo abanyenzigo abanyimye mu mitima yabo uzosanga Imana ibashaka. Hari ijambo mpemu yaranyongoreye. Haleluya. Mpemu yarambwiye ngo abanzi bawe bahindutse volcano ikuzaniye inyishu. Haleluya. Ewe mpemu yera uraryoshe. Haleluya. Haleluya. Urumva Imana n'igitangaza. Urumva hariya twasomye igitabo cya Yona yari mu bwoko bwa Bisirayeli. Hanyuma rero ari mu bwoko bwa Bisirayeli ngo barangana cyane n'ab'Ininewe, bakangana ku buryo bangana ku rugero ruteye ubwoba. Imana ibashaka. Rero ngo igihe kiragera abansi b'Ininewe bahagurukira Ninewe ngo bayitere. Imana ngo yashakujwe n'ibyaha by'Ininewe ihagurutsa abandi bantu ati genda mu Ninewe mwikure. Ariko Imana iriyumvira ati mbere yuko ndabahonya reka nshire mu ngiro ijambo ryanje, kubera ijambo ry'Imana rivuga ngo ntakizokora itabanje kwibira akabanga abasavyi bayo. Haleluya. Komera amashyi Imana yacu. Ubwo rero uno munsi Imana ije kwibira akabanga wewe ufite inzigo abiwanyu, ufite inzigo mugenzi wawe, kubera hari ikintu Imana igiye gukora. Haleluya. Mpemu yera uno munsi arakaze cyane. Ambwira irindi jambo. Haleluya. Ambwiye ngo bwira mugenzi wawe uti ntuzonyanke kubera woca uhinduka umukogote wo kuza kuntabara. Haleluya. Mubwira uti gomba unyanke noneho kubera uzoca uba igisubizo kuri jewe. Mubwira uti niwanyanka uzoba ugize neza kubera uzoca uba intumwa inzanira amakuru meza. Komera amashyi Imana yawe. Ari abakera baciye umugani ngo karimana nzigo ntiyimbuye. Mbega iyo nzigo yawe uriko urarima mu mutima wawe n'ibiharage uriko uratera n'imyumbati uriko uratera, ubona uzosarura imyumbati uzosarura amavoka. Imana idufashe cyane. Ni ukuri banzigo baragowe. Imana idufashe cyane. Iwacu hari umuntu bita nzigo. Yabona umuntu yarimye akimbura akarya imisaya. Yabona umuntu yabyaye neza imisaya agahekenye. Imana idufashe cyane. Yabona umutunze akagenda amurira imisaya. Imisaya rero iragenda iruma kuko banze kuzosanga ngaho imisaya imitsi ngaho iba yararanze ngaho bimeze gutyo. Imana idufashe cyane. Baragowe banzika. Imana rero iri mu ijuru iravuga iti Ninewe naho ari abanyabyaha ngomba ndabatumeko umuntu. Iraba isanga umuntu ikwiye kubatumako ni umwasi wabo. Umveruze Imana yo mu ijuru igitangaza. Iraba ati rero ihamagara Yona umukozi wayo ati ewe Yona ndabizi yuko Ninewe mwankana ndadukora abansi bawe. Kubera Yona muri ico gihe hari hamaze igihe Yona n'umuvugishwa. Hanyuma rero noneho umwami akagenda akamubwira ati Yona erega basi bagiye badutere none raba ukuntu wobaza Imana ico twokora. Imana ibashaka. Yona wakabwira umwami ati nimwihagarariye gusa dukora akantu Imana yacu igomba kudutabara. Noneho Yona ngo yavyavugishijwe bigashika Abisirayeli bakivuna abansi. Noneho Yona bakanezerwa. Yona abonye abansi babo bagize ikibazo bakanezerwa. Hari ijambo nasomye muri Bibiliya rica ryimba k'umutwaro rivuga ngo umwanzi wawe niyasonza umugaburire. Usomye mu gitabo cyo Kuvayo naho hari amajambo avuga ngo inka ya mugenza nuwayibona yaciye iriko irayerera uyigarure. Inka y'umwanzi wawe avuga ngo inka y'umwanzi wawe nuwabona iciye atari hari uca uyigarura uyisubize mu ruhongore. Ariko Yona umukozi w'Imana utega amatwi wumve ngene byamugendeye. Imana ivuga iti Yona genda hariya Ninewe muri bariya basi bawe ubabwire bihane. Batihanye iminsi 40 nzoba nahaturiye hose haka. Imana irashaka. Yona atangura guharura iminsi 40. Yona ngo biramubabaza cyane kumva abansi biwe bo kwihana bakagirirwa imbabazi. Watangura kwitoza utunyoni kuko
kuja kubabwira ngo ariyumvira ati akaguma asiba ijwi ry'Imana rikaguma riza. Yona nakubwiye genda uburire bariya abantu binenewe bihane. Yona akanka aho kugenda akanka, noneho ijwi ry'Imana riramugumako rimubana. Ijisho ry'Imana rero rirakana, ijisho ry'Imana rirabona nta na hamwe horyigegeza. No mu mutima wawe rirahabona. Hari Imana izi gutabara, igatabara ikagutabaza abakurwanyije. Ibaza nawe umuntu ariwe yari yaraguhombeje agahinduka umuntu akuzanira inyungu. N'igitangaza Imana yacu. Umuntu ariwe yakurwanya, Imana ikamuhindura mwo urukugwanira. Nawe wiyicariye haleluya akagwana avundagara akugwanira kubera Imana yacu ari Imana itarenganya, ari Imana izi byose kandi ari Imana ibona mu mitima yacu. Haleluya. Erega ni Imana waruzi ngo nigigomana, ni Imana izi ubwenge, ni Imana itanga ubwenge. Haleluya. Ni Imana ikora icyo ishaka, itakora ivyo igomba wewe, ikora ivyo igomba mu bushake bwayo. Yona rero aragenda shahu, urumva Yona aragenda ageze, urumva abona ijisho ry'Imana riguma rimushinze ijisho, atahanuguye kuhava ngo acaragenda afata ubwato. Yinjiye mu bwato aricara abura hakwigwa. Imana ibajana. Yona aricara abona ijwi ry'Imana akiruka, ijwi ry'Imana rikaguma rimurondera, ijisho ry'Imana akimuka kinshara inyuma y'ibintu, inyuma y'abandi. Yona inyegeza ijisho ry'Imana naryo kubera ribona hose. Imana ibashana rikaguma rimuraba. Yona ngo acaragenda hariya mu mifuko, uravyumva, ngo agenda aho babika imizigo. Ati ninaja hariya mu mizigo ho ntiza kusanga, ngo acagenda mu mizigo arabunda. Yona araryama araryama we yiyegeje ijisho ry'Imana. Haleluya. Yaze kujyana ubutumire bw'Imana bwo gutabara abana bayo. Haleluya. Ijisho ry'Imana rimusanga mu mizigo. Haleluya. Imizigo nayo itangura kugira ingorane. Imana ibashaka. Haleluya. Hariya mu bwato yagiye mu mizigo ajyamayo, imizigo ibura amahoro. Urabyumva? Ngo batangura guterura imizigo bayita mu mazi kugira Yona asigare wenyine aje habona Imana imubona. Imizigo yose barasohora bata mu kiyaga. Yona asigara ari wenyine, asigara ahagaze arabura ikintu kimunyegeza. Imana irashaka. Haleluya. Niho rero ngo yabwira abantu bari mu bwato ati jewe rero ivyanje biraguma, jewe mbona ijisho ry'Imana rindembeje, ntabara mu nterure mu kiyaga ngira ngo coco conyegeza amasha. Yona bamujana mu kiyaga batererayo aribira. Imana ibashaka. Imana iti ntawujana jewe. Uravyumva? Yona ariyahura kugira ngo ntavuge ico Imana yamutumye, kugira ngo ntagirire neza bene se. Ati hakono bafashe bagakira ntuma niyahura. Yona yita mu kiyaga, ikiyaga naco kiraka kumwakira. Haleluya. Imana yacu n'igitangaza we. Urufi ruraza ati uyu mugabo yananiranye, cana kujane hariya kuvuga ubutumwa. Ini nawe vuga ubutumwa. Haleluya. Yona ataragenda ngo gwamujanye hehe? Ini newe umudahwayo ni mu mpera amashimwe muyera. Wewe uri kuranka abansi bawe ngo botabaka, wewe uri kuratuma isoko ngo abandi bohava barijyako. Imana igufashe cyane. Noneho rero Yona ngo ageze Ninewe, Imana itunaho ntabwo uvuga, wiyahuye byase. Imana ibashaka. Urabyumva? Ubu nawe uvuga none. Yona aravuga ati nta kundi
reka mvuge ngo aca aragenda rero ngo yageze ibaze Imana yamutumye mu gihugu cyose ngo kigenda umunsi umwe waba ari byo Imana ibasha ngo acagira urugendo rw'umunsi umwe ntiyarengeje avuga yikura ngo nimwihane nimutihana Imana izobarandura kugira ntibavyumve bahone Imana irashana uravyumva shana na Imana haleluya namba byavuguye mu matwi y'umwana namba byavuye mu y'umukenyezi iyo nkuru siho narindi sinoyikubwira ariko uwavyumvise wese iyo nkuru gukiramamara ako kanya nyene gushikira umwami nawe ngo akiyumva bavuga ati ubu rero uhereye kuri jewe ni kwambara igunira n'abantu bose n'ibikoko bose n'ibitungwe bose bavuga amagunira kugira ngo dutabaze Imana yo mu ijuru Imana ya Yona yotumara Imana cyane haleluya yotumara reka rero duce bugufi ngo baca bugufi bose winzigo barahema Imana ibashaka ukwantu barafuta muri bo iyi sura ya Yona rero ndayibona ngo bakizwa benshi urumva Yona rero ngo abonye Imana ibahana acaza gushwana n'Imana ngwe ngo rero ibisize nari nasi Imana ibashaka ngo nari nase kuba hariyo ngo nari nase kubagirira neza ngo nibyo nahise ngo mbere nibyo nari nahunze ngo nibyo ngo nicyo cyari cyatumye mbere niyahura nkita mu kiyaga ngo wewe ngo reka nari ndakuzi ngo nari ndakuzi ko gasabye imbabazi zibagirira Imana haleluya ngo nari nzi yuko nibaca bugufi uzocubagira ikigo nicyo gituma nari naze kubashira ubutumwa kugira ngo ubice yoko Imana irashaka iyo nashaho ngo ruca ruricara Imana irashaka ngo rurarira rwa Yona umugabo umwe Yosefu yanswe na bene nyina Imana irashaka nasomye igitabo cy'itanguriro nsoma inkuru ya Yosefu kuva bene se bamuhiga n'ibyago byose yagiye agira kubera bo nta n'umunsi umwe yigeze abidogera Yosefu nawe baramwanga baravuga bati tumwice baramucira urubanza sentare hagati ya bene irakorana ati nta kindi kibereye Yosefu atari kumwica ariko bene wabo umwe aravuga ati rero tumwishe twohomba ahubwo tumugurisha amafaranga baje haleluya enda tumudandaza amahera kuko tumwishe nazo tworonka tumudandaza amahera imifuko natwe ibombo amahera aratabasha haleluya erega iyo bakugurishije bagutabaye haleluya noneho bamugurisha Yosefu wacagenda hariya muri Egiputa agezeyo muka Potifari ati nakubonye sha uri umusore mwiza nukumbera umugabo ndagushaka Imana yanshaka nagushaka na kare kijya gitama canje Potifari kirashaje nta nguvu kigifise ubu rero nishakira wewe agasore Yosefu ngo aramubwira ati sha ndahafite isezerano mfitaniye n'Imana nkaraba n'ukuntu umwama nkunda sha sinomuhemukira kwe ibihemu biragowe bimbaririze aravuga ati sinzohemuka ko yanyizigiye akakunzeza ati sawa ntacyo uwo nawe aramudendereza Yosefu mwibohero Imana iwe cyane ageze mwibohero naho nyene naho ngo baramwizeye kubera iki ubuntu bw'Imana Imana iwe cyane naho abandanya avuga ubutumwa bumwe yavuga kwa Potifari bumwe yabwira bene se nibwo yabandanije avuga no mwibohero ibohero naryo riramumenya ati hano hari umukozi w'Imana w'ukuri noneho Yosefu ibohero naryo rimukurira ingofero riti turakwemeye yego ati ngo dutware haleluya ngaho rero Yosefu ari mwibohero Imana ibashaka ava mwibohero yimukira ibwami n'ubundi umparurire ivyo biringo vyose Yosefu yagenda aracamo abamugwanya bose nta kindi bamuzanira atari guhinduka volcano y'umugisha wiwe mukomera amashimwe ijambo ry'Imana rivuga ngo umwanzi wawe niyasonza umugaburire ngo kuko ngo uzoba umurunze amakara yaka ku mutwe wiwe niyo mpamvu rero tugiye gusozera rino jambo no gusenga
gusenga Imana no gufata ingingo kuri wewe byagoye. Haleluya. Ukagira inzigo muri wewe, ukanka mwene so ataco mupfa. Ugasanga abantu barasengana bangana, barasengana basakuzanya, bararirimbana basharikana, baragendana, barakorana mu kazi, ariko imisaya ariko arahekenya, bahekenyana n'imisaya. Umuntu ugasanga yiyambariye neza igoti nziza, yamubona agatangura kurya imisaya. Imana ibacane. Hajya rero uvuze ngo jewe ijya goti ntayo shaka, ariko iyo uhuye n'umuntu yambaye neza berewe, uti Imana yaguhaye umugisha. Haleluya. Uti nakakongera umugisha wagahezagirwa. Haleluya. Imana yo mw'ijuru ikizana wa mugisha yari yamuhaye ikawugwiza na kabiri, igacira undi wawe nawe ugacukumira amashimana. Haleluya. Imana ntihezagira abavuma, ihezagira abahezagira. Haleluya. Haleluya. Urera kandi uragororotse. Amina. Nico gituma n'abazoja mw'ijuru bera kandi bazokwama bera iminsi yose. Turapfukamye kw'ijambo ryawe Mwami, kandi tukweretse abantu bose bumvise ijambo ryawe. Iri jambo rije kubohora imitima yaboshwe n'urwango n'inzigo n'amacakubiri. Inzigo yimye mu mitima yabo, abantu bakanka abo bavukana, bakanka abo bakorana, bakanka abo bagendana, bakanka abo basengana. Imana ibashane. Haleluya. Abo bantu Mana bafise imitima nk'iyo nibo bapfukamye aka kanya bumvise ijambo ryawe. Abafise imitima nk'iya Yona barumvise ubutumwa bwiza. Haleluya. Baraciye bugufi n'ababana b'Ininewe kugira ngo bababarigwe nawe Mana. Haleluya. Urakoze rero, suka imbabazi ku muntu wese Mana, kubera bazibiye imigisha yabo, kubera batigeze bamenya yuko kugira inzigo mu mitima yabo ari bariyeri yo kuza kwawe, ari bariyeri y'umugisha wawe Mana. Haleluya. Haleluya. Uyu mwanya Mana baruguruye imiryango, kubera urwango n'inzigo babisize ku musaraba wawe. Haleluya. Amaraso yawe arabitongoye, ariko bakiriye imbabazi zawe, bakiriye urukundo rwawe, bakiriye ukwihangana, bakiriye Mana ugufashanya n'abandi. Haleluya. Umugisha wawe rero Mwami nugomoroke ku muntu nk'uyo. Urakoze bwirukiro mu izina rya Yesu Kristo. Amen. inshuti ya bose yo ni inshuti yawe.